Алы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи фӕтк вӕййы. Уыцы фӕтк нӕй развӕлгъау, нӕдӕр зонӕн ӕмӕ нӕдӕр фӕивӕн. Уый хыгъд рӕстӕг ӕмӕ истори ӕмгом баст сты, ӕмӕ сӕ нӕй кӕрӕдзийӕ фӕхицӕнгӕнӕн. Истори йӕ цыды хай кӕны ӕмӕ йыл никӕй бар цӕуы. Ӕрмӕст иуӕй-иу гоймӕгтӕн бантысы историон цаутӕ ей фӕраздӕр кӕнын, йе та сӕ фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ аргъӕвын. Гуырдзыстон дӕргъвӕтин азты ссӕста Ирыстонӕн йӕ хуссар хай. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты Гуырдзыстоны политикон аренӕйыл фӕзынд ног лидер Звиад Гамсахурдиа ӕмӕ рахызт ирон адӕмы скуынӕг кӕныны ног стандарттӕ. Ацы вазыгджын дуг Хуссар Ирыстоны ӕрӕнцад Гасситы Знауыры уӕхсчытыл. Знауыр Николаевич внес очень большой, иногда решающий вклад в ход событий здесь, у нас в Южной Осетии. Чи уыд Гасситы Знауыр ӕмӕ 12 аздзыдӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстонимӕ карз тохы цӕмӕн бацыд? Гасситы Знауыр уыд революционер Никъала ӕмӕ адӕмон актрисӕ Дзаттиаты Сунайы фырт. Знауыр чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ цардвӕндагыл ӕййӕфта ӕфхӕрд Гуырдзыстоны фарсӕрдыгӕй. Гуырдзыстон культы азарӕфсон куынӕг кодта зынгзӕрдӕ революционерты. Знауыры фыд Никъала та профессионалон революционер уыд ӕмӕ йӕ иувӕрсты кӕм ахызтаиккой. Фехстой йӕ 37 азы. Гуырдзыстоны хусӕй Знауыр нымад цыд адӕмы знаджы фыртыл. Гуырдзыстон Транскамы арӕзтад къуылымпы кӕнынмӕ куы ӕрӕвнӕлдта, уӕд Знауыр куыста Хуссар Ирыстоны облӕххӕсткомы хистӕры хӕдивӕгӕй. Бӕрнон бынат кӕй ахста Знауыр, уымӕ гӕсгӕ йын уӕды Советтон Гуырдзыстоны уӕлдӕр хицауады фӕндты ныхмӕ цӕуыны бар нӕ уыд, уымӕ ӕнӕкӕсгӕ хайад иста фӕндагарӕзтады организацион хъуыддӕгты. Там выступал Кортьев Леван, наш общий друг, уважаемый наш человек. Но имя Ливана Кортьева, конечно, в основном связано как раз с дорогой, наверное, Транскамом. И он в числе тех нескольких людей, которые внесли большой вклад в создание этой дороги, в реализацию этой идеи, вот как раз внес и Знаура Николаевича Гасьева тоже. Притом не только вот, как сказать, вот стадии его физического строительства, но и раньше тоже. Раздӕр дӕр бирӕ бацархайдта Гасситы Знауыр, цӕмӕй ацы хъуыддагыл фӕтых ацы фарста аскъуыддзаг. Но вы знаете о том, что в основном это решение было пробито благодаря военной необходимости. Министерство обороны тогда сказало свое слово. Там тогда было немало осетин, конечно, высокопоставленных этот вот, генералов. И Знаур Николаевич был тем человеком в нашем партийном руководстве тогда, Южной Осетии, который вот этот вопрос тоже двигал. И во многом благодаря ему мы сегодня имеем вот эту поистине дорогу жизни. Гуырдзыстоны сӕ сӕйраг бӕллиц сыххӕст кӕнынмӕ бирӕ нал хъуыд нӕуӕдзӕм азты. Уыцы тыхы дуджы Знауыр фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд. Нырма советтон дуг уыд, ӕмӕ уӕд партион кусджытӕн ахӕм къахдзӕфтӕ кӕныны бар нӕ уыд, фӕлӕ Знауыр бацыд семӕ политикон тохы. Отношение к противнику. Вот бой, люди гибнут, есть наличие противника, никуда не денешься. Мы его не хотели иметь, вне всякого сомнения. Но создали для нас противника. Ведь остались здесь десятки, сотни, тысячи грузин, которые не бежали и не спровоцировали их. Так, якобы здесь геноцид осетин против грузин. Они остались здесь, и сейчас они, эти же сотни тысяч, находятся, еще больше приходят. Но хотим мы или не хотим, тогда обстановка была настолько тяжелая, настолько грустности творились, казни. Это изощренные казни, которые фашизм, я хорошо знаю период войны 41-5 года, фашизм не допускал физически того, что было допущено в это время. Но Григорий Васильевич не путал грузинский народ с грузинским национал-шовинизмом, с его изощренными фашистскими методами воздействия на нашу нацию. Ставил сам тех же ребят, которые под пули шли, эти же ребята охраняли, когда надо было, чтобы зря межнациональной розни не было. Здесь межнациональная рознь не была допущена. Это заслуга осетинского народа и таких, прежде всего, как Григорий Васильевич. И ясно проходила одна линия. Что мы не воюем с грузинским народом. Мы воюем с той ее частью, которая хотела бы создать великое грузинское этнически чистое государство. 1995 азы Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сӕрдар Хъуылымбегты Тъорезы куы адавтой, уӕд ын рӕстӕгмӕ йӕ хӕстӕ ӕххӕст кодта Знауыр. Уыцы бӕрндзинад йӕхимӕ чи райстаид, уый йӕхицӕн хаста мӕлӕты тӕрхон. Фӕлӕ Знауыр уыдӕттыл хъуыды дӕр нӕ кодта. Уымӕн сӕйрагдӕр уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фарсмӕ ӕрлӕууын. И самый тяжелый год войны, страшный 91 год, Знаур Николаевич вытащил на себе. Я считаю, это просто неоценимый вклад был в то время. Помню его новогоднее обращение к народу перед 92 годом. Он тогда сказал слова, которые просто буквально схватили за душу. «Дух народа не сломлен». Гъе загъта адӕмӕн. Мӕ сын ныфс бавӕрдтон, тыхсгӕ ма кӕнут, фӕтых уыдзыстӕм нӕ хъуыддӕгтыл, нӕ фесӕфджыстӕм. Нӕ боны фӕстагмӕ Уырыс дӕр нын баххуыс кӕнджын. И мы действительно вот благодаря его мудрости, его чуткости к людям, его умению работать, переплыли вот эти страшные тогдашние военные годы, 91-2 год. А потом, когда Тореза Георгиевича удалось обратно вернуть, уже при, значит, Шеварднадзе, то Знаур Николаевич, конечно же, сказал ему, что вот, слава Богу, ты живой, здоровый, хорошо, что вернулся, вот тебе твое место и продолжай дальше руководить. 2000 азы Знауырыл цыд 84 азы. Фӕлӕ уыцы кары дӕр нӕ бамбӕхст Гуырдзыстоны бирӕнымӕц ӕфсадӕй, кӕд ӕмӕ йӕ бон йӕ къухмӕ хотыхтӕ райсын нӕ уыд, уӕддӕр ӕрвылхаттау уыд йӕ адӕмимӕ иумӕ, не сразы эвакуацийыл. Знауыр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъахъхъӕдта Кавказы ӕфцӕг. Уымӕ гӕсгӕ хорз зыдта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты удысконд. Стыр тыгъдӕтты знагимӕ тохы рӕстӕджы хӕстонтӕн сӕ фӕстӕ кардзыд адӕм куы фӕлӕууынц, уый. Хоситы Знауыр йӕ сӕрмӕ нӕ бахаста ардыгӕй ошӕн. Сдзырдтой йын, зӕгъгӕ, чом мӕнӕ ошӕргӕ лӕг дӕ, уӕддӕр уый цы хуыссы хъуамӕ уой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ сӕрмӕ нӕ бахаста ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, нӕй, ам баззайджынӕн ӕмӕ кӕд мӕлӕм, уӕд иумӕ. Кӕд уӕлахиз, уӕд та иумиаг уӕлахиз хъуамӕ уа. Знауыр стыр политик уыд, ӕмӕ хъомысджын политиктӕн та сӕ бон вӕййы развӕлгъау анализ кӕнын. Хӕст ӕмӕ змӕст дуг хорз фӕстиуджытӕм кӕй никӕй ӕркӕнынц, уый дзы рох нӕ уыд. Гасситы Знауыр уыд алы хатт дӕр ӕмбӕлон ӕмӕ раст политикон къахдзӕфты фарс. Потому что этот человек во многом у нас здесь уникальный был. Вот когда у нас здесь начались вот эти события новейшей истории, и Знаур Николаевич начал работать тогда уже вот в новом руководстве, он фактически был первым из руководителей, кто начал учить своих соратников политическому анализу. Первые начатки вот этого политического, и я бы даже сказал геополитического мышления преподавал тогда Знаур Николаевич. Адӕмы историон фӕндаг ӕнцон ӕмӕ хуымӕтӕг никуы вӕййы. Рог замантӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстон дӕр цӕуы йӕхи историон вазыгджын фӕндагыл. Фӕлӕ нӕ адӕмӕн бантыст цыфӕнды уавӕрты дӕр се взаг ӕмӕ фыдызӕхх бахъахъхъӕнын, Гасситы Знауыры хуызӕн дуджы хъайтартӕ сӕ равзӕрстгонд фӕндагӕй кӕй никуы аздӕхтысты, уымӕн. После войны 2008 года прошло всего лишь 2 года, и в 2010 году Знаур Николаевич мне сказал фразу, которая меня тогда очень удивила. «Коста, ты, говорит, видишь, как обозначились процессы разложения в нашем обществе?» Мӕ лӕппумӕ раззагъод дисыны ходтӕн, Знаур Николаевич, что за разложение, говорю. Мӕнӕ зӕн хӕст рамбылдтам, мӕнӕ зӕн нӕ хӕдбарджынад нын вырос банымадтам. Шалжурус, а ты, говорит, присмотрись. И вот только где-то еще через год-полтора, да, я уже такими средствами социологического анализа уловил то, о чем он мне говорил тогда. Очень проницательный у него был взгляд. Он увидел уже тогда те проблемы, с которыми мы сегодня сталкиваемся. Коррупция, с которой приходится вести тяжелейшую борьбу. Значит, моральные проблемы, которые у нас, к сожалению, тоже обозначились довольно ощутимо. Да и чисто политически, если взять. Ведь определенная часть общества, ну, мне кажется, уводит в сторону от основных наших вопросов. А по основному вопросу Знаур Николаевич высказался однозначно. Знаур Гуырдзыстоны фыдвӕндтӕ хорз ӕмбӕрста, ӕууӕнк сыл кӕй нӕ уыд, уый дӕр хорз зыдта. Уымӕн уыд Ирыстоны дыууӕ хайы тыххӕй йӕ хъуыды афтӕ фидар. Годовщину агрессии, то есть в августе 2010 года, если я правильно помню, это было в медиацентре ИР тогда, у Иры Гаглоевой. И вот, значит, разговор тогда уже как раз велся о том, что вот независимость, вот надо развивать там наше суверенное государство. Но старый, умный, мудрый Знаур Николаевич сказал открыто и прямо: Южной Осетии необходимо как можно скорее войти в состав России и объединиться там с Северной Осетией. Потом, значит, в ходе обсуждения он повторил эту мысль еще раз. Цитирую. «Если у нас некоторые хотят увековечить отношения между Россией и Южной Осетией как государствами, то это будет наша погибель». Мы не к этому стремимся. Еще в XVIII веке Россия взяла нас под свой протекторат, включив нас в свой состав не как государство, а как народ, причем единый народ. Но нам не нужна Южная и Северная Осетия. Признание нашей независимости Россией – это то, за что боролись мы и наши предки. Но опыт прошедших с признания 2 лет, всего лишь 2 года тогда прошло, но он уже этот опыт понял. И вот говорит об этом. Опыт показал, что даже при благосклоннейшем к нам отношении России я бы не желал Южной Осетии существовать в статусе независимого государства. И завершил свою мысль так. Нам нужна единая Осетия. Этого можно достичь единственным путем – принять Южную Осетию в состав России и объединить ее с Северной Осетией в одну республику. Упоение признанностью не все. Надо, чтобы еще была крепкая власть, и эта власть должна называться российской властью, сказал тогда Знаур Николаевич. Гуырдзыстонӕн бантыст Гасситы Знауыры царды хуыздӕр бонтӕй байсын. Хӕрзсабийӕ баззад сидзӕр. Нӕ йын радтой йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнын ядерон физик суӕвыны бар. Мӕскуыйы аспирантурӕмӕ адӕмы знӕгты кӕстӕртӕ нӕ истой, фӕлӕ Гуырдзыстонӕн нӕ бантыст Знауыр ӕмӕ Ирыстоны хуссар хай састы бынаты фенын. Знауыр фӕкуыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны бирӕ бӕрнон бынӕтты. Уыд адӕмон адӕймаг. Ирыстоны хуссар хай та азӕй-азмӕ цӕуы размӕ, кӕны хъомысджынӕй хъомысджындӕр. Знаур Николаевич, Ирын хорз фильм, мӕнӕ хорз алӕвӕрд мах араздзыстӕм Цӕгат Ирыстоны, монтажы нумарозны. Мӕ кӕд исты фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕн исты зӕгъат. Сывӕллон куы хъомыл кӕна, уӕд ын мад фыд куы нӕ уа, цыфӕнды хорз ӕрзы сывӕллон уа, е. Мады къух, мады зӕрдӕ, фыды хъомылдзинад, фыды тасдзинад даже куы нӕ уа, уӕд сывӕллон нӕ расӕвджын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Я считаю, что роль Северной Осетии – это вот та роль, которая в эти тяжелые минуты молодая наша и армия, и народ обездоленный, вот родительскую ласку и подспорье, все мы имели за счет Северной Осетии.